there. Subscribe to my channel. Lah. Oh jadi laki iya tibo tambo cek lelo. Tu kalau cara mengaji tu dak nang duo dia te nang su duo dia te su di Unis anang dia bos eso. Iko anak-anakmu makas ya. Pucik ya. Den pandang dunia sange lawe taga de badanlah tapawi tapasole iman den patagu alalai yo sapuluh banda sapuluh le seorang le sajo mendendangkan taraga badan jorang jauh kamanang kodok dan carikan nenek yo dendang dua jo dendang tiga paca pariu aparandangan biarlah makan jo sambalado asal duduk bapandangan lalai yo nan marapi namanya gunung nan malatui mangko baraso abu tasera seraju samulo batin kata singguang rasiko magia katoaro angin sarugo makiro nyonedei yo asabanamo gudang garam dia rokok surya jadi juo asal namu kandung mangganggam jo tangan lekida dan namu juo jo tangan kida dan namu juo lalai yo angin banamo dolak dolai pamutui tunjang jawi-jawi asa muka suinam sampai biasa hari panjawe tanyo orang nagari lalai yo banda 10 gadang air di Banda Baru tarandam kadairan salido banyak menangguang kerugian iko salahnya dia kanduang balun tantua mau kajatuh dia kanduang lah dulu manulakan lalai yo kapa paranci dari tangan dia sare mamue sagu bonai kalau banci katokan bana jangan ditulak jo parangai lalai
Yo dari Solo ke Sawalunto, naik bendi di Padang Panjang, kota Namo jorang di Siko, usah bersumuh tapi rawang lalai. Yo banyaklah hari antara hari, indah samulia hari Jumat. Banyaklah habib pakaro Nabi, indah samulia Nabi Muhammad. Banyaklah Nabi pakaro Nabi, indah samulia Nabi Muhammad. Banyaklah bulan pakaro bulan, indah samulia bulan puasa. Banyaklah Tuhan pakaro Tuhan, indah samulia Allah nan kayo. Banyaklah Tuhan pakaro Tuhan, indah samulia Allah nan kayo. Yonan salido pasa babelo, Yonan salido pasa babelo, kaki dah jalan kabungo pasang, kaki dah jalan kabungo pasang. Kalau dipandang sarunggo elo, tapi kamasuk amalan kurang, tapi kamasuk amalan kurang. Duduk di miran, oi aku wadi duduk di miran, kaki bajur kayu kaduo, kaki bajur kayu kaduo. Oi kita kaji dunia akhirat, samo dipakai, oi kaduonyo, samo dipakai, oi kaduonyo. Karate koran, layang-layang karate koran, bari-bariku omak kapalo, bari-bariku omak kapalo. Pandailah pandai menjaga iman, di dunia banyak yo godaan yo, di dunia banyak yo godaan. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berharga. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang tak punya.
saja onde dari situ. Yang kaya janganlah bangga, walau naik mobil Avanza. Yang miskin jangan bersedih, walau hanya berjalan kaki. Firman Tuhan di dalam kitab sucinya Al-Quran, miskin dan kaya itu sama. Sesungguhnya semua itu hanyalah ujian bagi orang-orang bertakwa. Mampukah yang kaya menjalani kehidupannya? Berimankah dia di dalam kemewahannya? Mampukah yang miskin menjalani kehidupannya? Berimankah dia di dalam kekurangannya? Yang miskin bersedih dan jangan sesali diri. Yang kaya janganlah bangga dan jangan busukkan dada. Okaladang tanam latabu kapulang arila sanyo buah dendang senggo kodolu tetalu ala dingin yu banda buwe jo simpang aru la panek de berhenti lu